Cing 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 cep. Cing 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 puy. Cing cep cing cep cing cep. Rere cep. Cing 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 cep. Cing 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 cep. Cing cing cep cing cep. Rere. Hey. Hey. Dah rapi dah. Tinggal nunggu datang ngopi nih. Alhamdulillah. Pagi-pagi udah beres. Beresin warung, Bang. Beresin warung gua. Nih tuh. Warung gua alhamdulillah ada kesampaian gua punya warung, biar kata Royko doang gua dagangin tuh. Namanya masih usaha. Ya iya, yang penting usaha apa aja kita jualin. Masa gagal laku, urusan laku urusan Allah, ngerti nggak? Jualan apa aja, Bang? Ini lo lihat kan, bisa lihat itu. Eh, Bang. Hei, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Ngopi? Dulu nih customer nih Ngapa? Pakai ngasih tip. Terus kasih tip mah seneng orang bagaimana sih? Biasanya saya yang ngasih. Suwe banget tuh customer. Ah, iya dah, Kopi ada nih. Kopi ada. Aduh, mau dong satu nih kopi. Kopi hitam apa? Kopi nangkau dengan bismillah. Ah. Kopi hitam aja. Kopi hitam. Pahit, Oke. pahit. Hei, kopi hitam. Aduh, ada anu itu. Kopi hitam. Lah punya anak buah gua, biar warung kecil-kecil gini kok. Ada Ya anak udah, buahnya. yang penting kopi hitam dah. Eh, buru. Rokok ada rokok. Rokok ada. Jualan abang? Ayo, di warung. Aku jualin. Abang rokok punya? Punya rokok gua. Apaan rokoknya? Rokok kretek. Buset, udah datang aja. Iya, Rokok apaan? Kretek. Kretek. Heeh. Mana? Ini rokok gua nih. Bagi dulu sini. Hah? Bagi. Bagi. Iya. Jadi bukan beli. Saya kagak punya rokok ini. Bos. Gimana sih lagi dah? Udah lama ini warung. Warung mah cita-cita, maksudnya dari dulu udah pengen punya warung, emang sampai yang baru sekarang ini. Ini hari pertama nih kalau tahu. Hari pertama ini. Iya, pelanggan pertama lo Waduh, termasuk. berarti pas banget ya. Lah iya. Saya juga baru ngojek ini. Ngojek baru juga? Baru. Buset. Berarti kita sama ini. Makan ini- bang, makan, makan. Gua dagangin, ini gua dagangin. Ya, makan aja, makan. Ntar tinggal dihitung. Yang bayar lo. Abang, Aduh. dan promo. Bang, Iya dah, udah sedekah emang ini gak. Anggapnya sedekah. Ada berita baru. Apa? Kalau pakai patu kudu naik motor katanya. Bujuk. Berita baru. Naik motor kudu pakai patu. Naik motor kudu pakai patu. Naik motor kudu pakai patu katanya. Menurut abang bagaimana itu? Oh, jadi nggak boleh pakai sendal. Kagak boleh. Kudu pakai sepatu. Itu maksudnya apa aturan begitu? Saya nanya abang, abang maksudnya gimana bikin gitu? Begini, begini kita logikanya, Bukan abang bikin. logikanya nih. Ini aturan apa kagak boleh pakai sendal, Sendal. pakai sepatu? Takut takut nanti kecelakaan. Jadi kalau pakai sepatu, ntar kakinya nggak ngapa-ngapa maksudnya. Oh, maksudnya safety riding. Safety riding. Oh, begitu. Lah, iya. Kalau begitu mah bener juga kali. Lah bener. Bener ya? Mm-mm. Cuman udah mulai ngada-ngada menurut gue ini. Ada-ada gimana? Lah, masa nggak boleh pakai sendal, orang kuli-kuli aja pada pakai sendal. Gila kali ke warung bopak pakai patu. Pakai kolor, bener aja. Kan kalau naik motor jauh bang kali. Hah? Oh, kalau naik, Kalau naik motor jauh, kudu pakai patu. Kalau deket mah nggak apa-apa. Kalau deket mah nggak apa-apa kali. Oh, iya. Kalau ada polisi mah kagak boleh. Apalagi kalau punya patu, Nggak punya patu. Nggak boleh naik motor. Punya patu doang nggak punya motor. Apa yang naikin? Aduh. Ya, jadi begini tuh. Ini jualan ini baru tadi pisan. Baru tadi ini hari Pantesan pertama. sepi pisan ya jualan ya. Buset, baru buka, Iya. udah ngomong sepi aja sama ngedoain gua lo. Ini bagaimana jualan di dalam kayak ini nih? Hah? Ini bagaimana jualan di dalam ini? Ya emang begini konsepnya. Sekarang kalau di dalam kan nggak kena hujan, nggak kena matahari. Jadi kita adem-adem aja. Ngopi gua nggak kehujanan, lu ngerti nggak? Ntar bang nutup barang abang keluar-keluarin nih. Kan udah ada di dalam, ngapain gua keluar-keluarin? Kan kalau orang mah jualan di luar barang dikeluar di ke dalamin tuh pas nutup. Gua nutup. Kali abang mah beda jualannya. Ya kagak lah, sama juga. Apa Kagak. dikeluar-keluar diambil orang? Gimana sih lu? Ya kan sedekah dikit mah. Ini kayak rokok aja nih saya minta sama bang. Anggap aja sedekah. Sedekah Ini itu gua anggap. Abang orang yang saya paling ingetin ntar kalau saya punya rokok. Rumahnya jarang banget punya rokok lu. Tapi kalau punya rokok inget-inget gua. Aduh. Aduh, aduh. Jadi lu ngojek ini ceritanya? Ngojek, Bang. Nggak pengen usaha, nggak pengen? Pengennya usaha. Cuman kan kayak gini nih, saya ketemu abang nih. Kan nanya-nanya nih. Dapat ilmu nih, bagaimana sih mulanya nih usaha kayak gini? Udah dong. Nyala-nyala. Begitu. Kan sebagai pengalaman. Iya, bagi Bener nggak sih? Pengalaman. Bener, bener itu. Oke, Bang. Iya, jadi kita biar punya usaha. Ya alhamdulillah nih, biar kecil-kecilan juga gue udah punya usaha. Ini abang pakai modal apa kagak nih usaha gini? Dia make, itu yang pakai modal apa yang gue jualin. Ini modal paling berapa ini? Jangan lihat isinya. Goceng kali ya? Lah, gue kerja 10 tahun ngumpulin duit biar bisa usaha. Enak aja makin nanyain modalnya berapa. Bapak kerja 10 tahun dulu? 10 tahun, buset. Nggak. Sini. Kan senderannya. Pindah. Tadi Kamu kerja di mana, Bang? 10 tahun itu? Dulu gua kerja buruh pabrik gua. Oh, Bang, di pabrik. Yang itu yang tahu itu. Eh, kan pabrik banyak. Oh, pabrik. Bukan pabrik tahu doang, pabrik banyak. Dulu pabrik ban gua. Pabrik ban. Pabrik ban. Oh, yang ban dalam ya? Iya. Ban luar juga gua Ban luar juga produksi. produksi. Iya. Pas ganti tubeless udah kagak zaman tuh ban dalam. Kan ban tubeless juga gua bikin. Oh, bikin juga, Bang? Juga. Oh, keren berarti. Lah. Pakai mesin tuh berarti kan ya? Pakai mesin, nggak pakai tangan. Abang ngapain tuh? Operator apa ininya? Lah, gua mah ngumpul-ngumpulin bannya doang. Oh, beli ban. Jadi gua kumpul-kumpulin. Oh, berarti inian ya, retur ya? Lu jangan pakai sok-sok bahasa Inggris. Tahuan gak tahu artinya, retur kan dituker. Yang ban second Ganti yang begitu, baru. Bukan yang ban second. Bukan, kalau ban second namanya apa namanya ya ban second ya? Oh, itu bahasanya ya? Vulkanisme. Dua, ban kedua. Bukan. Ban kedua, benar. Mentang-mentang second ban kedua. Vulkanisme. Vulkanisme ban second tuh. Oh gitu, vulkanisme namanya. Iya. Sir. Daur vulkanisir. Vulkanisir, Bener. vulkanisir. Gue pikir daur ulang bahasanya, bukan ya? Bukan. Jadi tuh ban yang udah botak divulkanisir. Ah, recycle. Hmm? Recycle. Recycle, kali. Recycle, Iya, ya. bukan Lah, vulkanisir. lah, Vulkanisir mah gunung. Terus abang apa berhenti itu? Kan enak kerja di pabrik mah. Ya, emang gitu. Adem. Jadi gue emang dari dulu pengen punya usaha. Oh, dari dulu pengen punya usaha. Iya, Cuman kerja dulu gitu ya. Kerja dulu nyari modal. Nyari modal. Oh, dapet tuh pasti 10 tahun. Udah 10 tahun ini jadinya. Wah. Berarti mendingan kagak kerja ya. Ya. Kalau begini doang mah. Ah, lu kan nggak tahu kan yang lain gue dapat apa. Iya. Ini panci dijual buat apa itu? Panci kan gue dagang. Iya, kalau lagi panci gue jual. Oh, Panci berarti buat masak mie. Mie, Oh, buat masak mie lo ada ginian tuh, asal lo tahu. Ini ada ginian nih. Lo tahu nggak nih buat apa tuh? Ini lo tahu nggak nih? Oh, itu buat nuang air. Tet, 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 tet. Oh, buat gitu. Iya, bukan buat nuangin air ini lo aus. Buat ngeteh ya? Buat ngeteh. Masak teh. Iya. Ngerokok mati mulu nih, nggak ikhlas Roman. Kagak boleh lu. Gua mah udah ikhlas banget. Kan tadi saya bilang abang orang yang pertama, ntar saya ingat. Kalau punya rokok, Lo punya rokok. Itu susahnya lu. Iya. Ngomong-ngomong ojek udah dapat banyak. Alhamdulillah hari ini. Kemarin ini saya ngasuh nih, kemarin pengen banget ngopi nih, kalau udah puyeng banget, jalanan macet di mana-mana. Ada si Komo lewat. Kan lagu, Lagu. Lagu. Kalau macet ada si Komo lagu. Enggak, emang macet, panas gitu, Bang. Makanya saya, aduh, ngopi dulu ah, nyari warung, terus ketemu ini, emang rezeki. Iya, rezeki gua. Rezeki saya. Ini kan gratis nih, abang lagi promo. Iya sih, jadi rezeki Iya kan? lu bener kalau gitu mah. Makanya saya mampir ngeliat warung, eh, cakep banget ada lampu-lampunya. Yang jualan rapi. Ya, emang Makanya saya harus semangat, makanya saya mampir, mampir, mampir. Ya, jangan buru-buru. Emang jangan buru-buru. Mampir. Begitu kira-kira ya kalau naring mah, Bang, alhamdulillah rame. Yang penting mah kita keluar pagi, habis sholat subuh kita keluar, habis sholat subuh kita keluar, gitu-gitu aja. Keluar narik. Keluar baik nyari angin, habis subuh. Mau narik apaan habis subuh? Ih, kan orang banyak yang berangkat kerja subuh subuh. Banyak berangkat kerja, cuman kan yang order ke saya kan belum tentu ada. Belum tentu masuk ke lu ya. Maksud saya, kan kang ojek kan banyak. Bener. Gitu sekiranya, yang penting mah kita syukurin bae dah. Syukurin Mau bae. dapat berapa kek. Gitu. Iya, benar. Lu termasuk banyak ilmunya lu begitu mah. Banyak dakinya saya sebenarnya. Ya, kalau daki mah jangan kata Apalagi lagi. siang, apalagi siang. Eh, selain ngojek ngapain aja lu kira-kira? Ya, paling saya samping-sampingan ya, kalau ada borongan gitu saya ikut baik gitu. Kalau ada motong rumput saya kagak potong gitu, baik saya mah. Kalau motong rumput gua potong gitu. Kalau potong rumput saya potong, kalau motong sapi saya ngikut, kan dapat paha lumayan. Oh iya, pokoknya serabutan deh ya. Serabutan. Selain ngojek serabutan apa Saya mah aja. apa bae, Bang, yang penting kagak nyolong saya. Iya, bener. Gitu. Anak laki mah kudu ya begitu. Anak Memang. laki. Selain kewajiban kita nyari nafkah, kalau anak laki mah kudunya kalau nganggur dosa. Kalau nganggur dosa, begitu. Udah punya anak? Udah, Bang. Bini belum? Belum. Lah, Gimana ya, saya juga bingung itu. Saya pulang tau lah ada anak. Kagak, bini mah udah juga, udah bini, udah anak dua. Apalagi lu punya anak bini, ya kan? Apalagi punya anak bini. Kudu punya anak bini. Kudu rajin, Kudu rajin. rajin, Bang, bener, Bang. Ya iya. Namanya mah kita kudu kemana-mana ya udah mikirin anak le rasanya gitu. Anak nggak makan bagaimana? Ntar. Anak nggak makan ya gimana? Iya. Bapaknya makan. Suwe. Mau banget dan suwe. Tapi ya, Bang, begini-gini aja gue nutup ya, iya. Alhamdulillah nutup. Ini warungnya nutup gitu. Iya. Nutup warung mah. Ya, benar kata lu tadi, kita syukurin aja. Urusan siapa yang beli, urusan siapa yang datang, urusan siapa yang ngasih rezeki perantaranya lewat mana, itu urusan Allah udah diatur biar mana gue. Iya. Saya kemarin ngopi kok agak sia-sia ini ya. Lah, Ketemu gitu, ngobrol yang pas. Kemarin mah saya ngobrol ngalor ngidul. Dalam bukan ketemu abang sama baik. Kata punya ilmu kali Ilmu dari kalau gua. Abang. Tapi ya begini aja ya, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Duit mah ada kan. Iya, makanya lu kalau Duit mah ada kan, tapi alhamdulillah kalau begini aja. Hei, jadi tanya. Ya ada kan ya. Hei, kalau nggak ada mah gua nggak pakai buka warung. Enggak, saya mau minjem ini. Kalau ada mah pakai dulu gitu. Bagaimana ya? Ada. Apaan duit? Anak gua ada, bini ada. Biar kata ada, gua buat pendaringan gua dulu. Berarti abang nggak punya duit? Punya, buat pendaringan gua dulu. Ya udah, kalau mau abang minjem sama saya. Ntar saya minjem lagi sama abang. Begitu aja ntar terus-terusan. Jadi gali lubang tutup lubang gitu mah. Sekarang begini. Kalau gua lihat lu ngojek Yang ngojek. juga, serabutan juga. Kecil SD, SMP, SMA, sekolah, ya Sekolah. namanya. Sekolah. Sebenarnya cita-cita lu pengen jadi apa ini kalau gue liatin lu? Gue terawang maksudnya. Oh gitu. Dulu mah saya salah, salah. Salah dong. Ini buka dong, makanya buka. Iya, sorry sorry. Dulu dulu begini, Bang. Kalau SD kan ditanya tuh ya, cita-cita lu apaan? Dok, mau guru tuh. Lu aja dulu. Kagak ilok lagi guru nanya. Ini lu apa? Cita-cita lu apa? Kagak banget. Enggak. Cita-cita ente. Cita-citamu apa, Dok? Gitu kan, guru dulu. Guru. Jadi pesawat, Bu. Bukan. Jadi pilot, Bu. Ya, Nah, jadi pilot, bikin pesawat, bikin cita-cita. Jadi pesawat lawan orang. Jadi pilot, Bu, gitu. Cita-cita. Ya, cita-cita lagi jadi pilot. kecil ya kan, lagi Kecil. kecil kan demen kapal tuh, Bang, kapal terbang. Omongan gede mah udah agak mikirin pisan ini. Cita-cita. Ya sekarang mah saya mah mikirnya cita-cita saya ya gitu-gitu bae dah, jalanin bae. Apa adanya. Iya, ntar gue kadang-kadang ketemu di mana gitu cita-cita. Enggak, maksudnya kadang-kadang kalau udah gede kita cita-cita berubah gitu, Oh, iya. mungkin maksud lu. Maksud saya Ketemu gitu. di mana, ketemu di mana. Emang cita-cita orang lagi ketemu di mana? Ya maksud saya begitu. Sekarang mah cita-cita saya ya begitu beda. Iya, emang gitu. Kalau abang beda kali ya cita-citanya, Bang, ya? Dulu cita-cita gue emang jadi pengusaha. Oh, jadi pengusaha. Jadi pengusaha. Sampean berarti ya? Ya itu masuk kesampean gue mah. Oh, berarti emang niat dulu. Le kagak. Kagak. Tawan di PHK. Oh, di PHK. Apalagi gue kerjain. Akhirnya gue jualan mie sakura nih. Oh, Bang jualan mie gaul nih. Mie gaul Banyak nih. tuh, Bang, lagi rame, Bang, Mie gaul, di pasar. Mie gaul. Di pasar lagi rame. Hah, pasar mah kalau zaman sepi, belakaraan baru. Tapi keren, Bang, Abang nih udah jadi bos nih. Jualan apa yang dijual juga jadi bos. Ini kan kagak ada yang jual nih kan ya? Ya, ini kan lu. Oh, yang jualan. Tuh, jualan sarden yang mau jualan Udah jadi bos. Enak bener. Alhamdulillah. Kalau gua buka lowongan, kabarin Abang, Bang. Kabarin saya. Kabarin saya. Aduh, Kalau Abang buka lowongan. Tapi serius lu? Serius, saya bisa nyupir saya. Bukan nyupir, bukan nyupir. Bisa jaga saya, bisa. Bisa jagain Bisa warung. jaga warung. Jaga Dulu warung. saya pernah jaga warnet juga soalnya. Jaga warnet. Pernah. Kan beda warnet sama warung. Kan jaga sama. Iya. Hah? Satpam gua jaga, cuman kan beda. Kalau mau ya saya mau gitu, kalau saya udah kagak ngojek gitu. Oh, mau. Mau saya ini jual-jualan ginian ya. Ya boleh aja. Bang masak doang kan. Ini masak masak mie, masak royco. Ntar kalau ada yang beli, saya bilang gimana tuh? Boleh beli. Bang, Beli, Bang. Heeh, Bang beli, Bang. Lu misalnya lu yang beli nih. Heeh. Bang, beli, Bang. Mau makan apa? Itu tuh mie. Mie, makan mie. Ya Makan mie. Bikinin mie. Bikinin mie. Iya kan, bikin mie, kasih ini Kasih. Bang, tuh. Kalau misalnya- Minumnya apa, Bang? Tuh, tanyain dulu. Minumnya. Heeh. Kalau misalnya dia nggak mau minum gimana? Ya nggak usah dibikin minum. Nggak usah. Nggak usah Oh ya dibikin minum. udah, itu mah gampang dah. Gampang. Kalau masalah jual membeli mah. Masalah jual beli gitu. Abang- Bukan jual beli. Abang naruh online gini, naruh online nggak? Belum, belum, Belum. Naruh dong, ntar kan saya bisa narik di sini, ya kan? Oh iya benar. Ntar gua daftarin. Abang gimana sih? Ikur sekarang udah masanya modern, Bang. Apa-apa online. Oh, apa online bener ya? Lah benar. Abang mah nungguin apaan ya, orang pada malas keluar. Oh iya benar, besok gua daftarin dah. Ntar kasih tahu gua caranya bagaimana ya. Ya ntar saya kasih tahu. Itu mah gampang, tinggal pencet aja. Oh iya bener. Kan? Pencet YouTube nih, buka. Bukan YouTube. Dengerin dulu, Abang pencet YouTube, buka, Heeh. ketik Ketika apa? cara mendaftar online. Oh iya bener. Ada di YouTube ya? Ada. Oh iya bener. Banyak. Iya bener. Begitu, Bang. Oh gampang sekarang mah ya. Apa gampang ya? Ini pakai ada jualan di warung, saya lagi heran banget tadi. Jadi dulu itu ada tukang ngamen. Oh, bukan kisah Abang dulu nih lagi Bukan. ngamen. Dulu bukan. Dulu kang ngamen Tukang kemarin. ngamen. Pengen makan mie. Makan mie Nggak terus punya duit. nggak punya duit. Iya, kan gua kasih. Mie-nya. Mie-nya gua kasih. Terus? Lu makan aja, udah makan aja. Boleh banget Abang ya. Ya. Pas dia pulang, ya ntar dulu. Enak aja pulang-pulang akhirnya biolannya gua pegang. Oh, boleh Bang pegang. Iya. Kagak diambil-ambil sampai sekarang. Oh, berarti emang dia niat mau ngasih sebenarnya, Bang. Makanya mah bocah mabok kali mah. Bukan, Abang nggak tahu dia mau ngasih biola tuh sebenarnya. Oh, iya. Cuman dia nggak enak kalau mau ngasih-ngasih aja, makanya dia makan mie dulu. Oh iya bener. Lu bisa tahu? Saya itu. Wah iya bener. Aduh. Lama-lama. Orang Saya. Oh jadi sini mau ngambil biola. Iya. Pusing deh. Makanya Abang lupa kali sama saya. Lupa gua. Begitu ceritanya. Iya bener, banyak ilmunya lu. Banyak, jadi, Bang. Maksudnya kita ngobrol kok. Jadi lu dapat ilmu, gua dapat ilmu, iya. Iya Bang, ngopi nih. Hah? Nggak apa-apa, berdua aja. Emang enak ini? Saya minta rokok, abang minta kopi. Oh iya bener, gua Sama. minta rokok, Abang minta kopi. minta kopi. Sama Iya. kan? Sama, sama. Kita sama sedekah kita, iya. Iya. Dan Iya. terakhir minta maaf. Siapa yang salah kalau minta maaf? Ya kan namanya minta maaf Bang. Kita nggak ada yang tahu. Kalau minta maaf nih, ini begini logikanya. Orang salah baru minta maaf. Orang salah nggak minta punya salah, nggak punya minta maaf. Minta nasi kali. Minta nasi bisa. Udah nih Abang tutup jam berapa nih kira-kira? Buka jam 7, tutup semaunya aja gua. Kiranya rame gua buka. Oh jadi setelah Abang ya, sampai capek aja ya. Sampai capek, sampai habis makanan. Ini kita lagi habis nih. Lalu belum ada yang beli jajan. Belum ada yang jajan. Belum ada yang jajan, kita lagi habis. Oh itu ini itu apa? Halusinasi kali. Apa halusinasi? Bukan, ekspektasi. Ekspektasi. Iya, gitu. Susu jahe, Jahe, Indomie, Royco, pas lengkap. Hah? Lengkap? Lengkap aja sarden. Iya kan? Oh jadi termasuk banyak nih dagangan gua. Termasuk banyak. Iya, lengkap. Cuman kurang berapa ya? Kurang 10 lah paling. Ya, banyak kurangnya dong kalau 10 mah. Ya, kalau baru pertama, Bang, kan butuh ide kan. Lah iya. Ntar Abang mikir, oh, beli ini, beli ini. Nah, gitu maksud Kalau mau gua. Taruhin ke midi nih, Bang, sini, Bang, ke midi putar biar rame. Kan dibajar ke midi puter mah. Kenapanya gua nggak motor gua midi puter. Apaan lah? Ah, elah. Dah, jadi begini kalau gua Gimana? Bilang. Gimana? Jadi kalau lu mau nongkrong, mau nyari-nyari orderan, di sini aja nongkrongnya. Di sini bae ya? Iya, jadi kemari buat temen biar kita sama-sama. Lu punya ilmu, gua punya ilmu. Oh iya. Temen lu punya Ntar mah, ilmu. Ntar mah besok-besok saya bawa temen deh ya. Ya iya, buat temen kemari. Saya cabut dulu dah. Kalau gitu dah. Buset, dapat orderan emang lu? Dapat nih. Dapat kemana? Tinjek. Ke Cilacap. Ke Cilacap, Bang. Jauh amat Cilacap. Nganterin, duit. Nganterin cabe nih. Nganterin cabe ke Cilacap. Tuh. Oh, saya namanya. Cilacap. Oh iya. Ntar saya kemari lagi ya, habis narik. Habis narik kemana lagi? Lumayan nih, 10.200. Eh, murah. Ini ke Cilacap mah busil. Bawa cabe. Bawa cabe lah, lumayan lah. Iya dah, iya dah. Ya paling gitu-gitu aja. Bang, kopi. Kan Abang minum tadi tuh. Iya, terus? Bayarin ya. Makasih rokoknya nih. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Kawan gak punya rokok, gak punya kopi, datang lagi. Aduh, bawa dah. Anggap aja sedekah, anggap aja sedekah. Siapa tahu habis ini pelanggan banyak yang datang. Berkah namanya usaha gua. Nih, amin. Ah, Assalamualaikum. Dah datang lagi, kenapa? Bagi sebatang. Basil deh. Ya, ya. Aduh. Dadah. Dapat, Bang, dapat, Bang. Dapat itu. Terus jauh tuh.